Welcome back to my official YouTube channel. Kaduk Bepanta Kalbiningan Kini Kadam and Namaste. Kaduk Bepanta Mili YouTube channel Lamvoi according to Safisar Puak Limang Partaman Sami Pinia Vlogs Bank Hedi Pila Padang Namalam Lituma Pirte Lituma Karbiang Long Along Ke Ihinedam Talong Lelam Ihinedam Talong Lelam Son Tatak Sepatumi NGO APHLC Abitung Atum Long Lea Hoy Atuya Hoy Long Kahum Dam Pom Horal Lang Litum Pipene alang litum pupu lam thama chetok nang kong la son ala suang bong along alang litum NGO APHLC bitung atum alang litum mabangke APHLC mai phu mate president litum asar mate litum nong nam khacha thang plang jaya kathal sar alang li phangsi long le chojor pulabang solang ki pia jok non puthot jaya kathal Saralang li puthot NGO APHLC mate women KSA alang li tumhan Lamvoi ki pialam le tum katuk beta lang itunang lapen lang tang lo bote please pen like share comment subscribe ang pupuk sening telo kaun ka jin so pen totang ta aju ingnang lang ingnang pajut ingnang katuk beta atumi lo ne atumi tik lo ne la NGO APHLC pu nanga chong hudun Amen APHLC amen na chong hudun atum ha la horijan anathulo ne pilone kedam amasi halatum boro atum ben mes kosari atum ben char de prat de lagani tum kadoi ta ili tum kadoi ta thek long hurlo apran ke Agustin Kramsa si kai bong ke en papran Lama thala boro pietum Agustin Kramsa panar depra amat Agustin Kramsa thala boro pie pan ardep dundu prat la pule lang no dak le son ke kachar dep ke la ke pu sita chok chelo la ke ni tum ning dok de chok ta ning dok de muthela song bong la boro ta ho ka du etum hanta naga ta ho ka du etum handa ni li si long le pi baret pu si ke pu long le ke pi ke lage long le ke jor pu li tum ke chini la pu bordar na tu ke lage Agustin Kramsa se ke jor pu lambang itum arju long ur lo ka de beta la si ek ke market pu pi ne ta ke do i lo la so lambang itum arju long labang ke ahok he ma labang ne li pu damin tum te sita labang ke chethan hur kai kita aku iso bangke long le jong si neli si kipi pulatante long le ahem fu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem fu alang litum a permission ave pinge jok seta long le ke piun e jok apanda piun e ke jor seta a permission nangji until na bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbiang Autonomous Council tum nang dodun klip pio pot lo anta AEM ta omor sing tisula Land and Revenue ke lande alang litum si abinong gen neli ke chopodun depin lo dada lage la non NGO APHLC por chikrong NGO tu lapen ke Karbiang Long Autonomous Council tum si lake hala non apata vepin pen atum hanse taka pedolo pata vepin esonalam aku pudam tu nangji laka pedoge lake council tum si pedolo forest arlota alang litum si pedolo alang litum jong si chini ponde eviction pe pon oklem klede lake forest area arlo pen ke la phan ke eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare clear pu latangte forest village pu declare to that apike arona teng men declare to that apike la ke pedolong yi mene gali pedolong yi la bangke sita la non ke do bom mange forest village takali pu latangte alang litum eviction nangji lage jo komunit apan sita melo lapen lason forest area lapen border long le ba evi encroachers tuman
eviction nanji chot kali ke eviction nanji puge nilitum ki puge la sorkari along le along mane ahem phuka ve adim along le an encroacher satum just se met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum hegui latunge tribal da galilo latunge kang tribal area kan nang dudun long le latum han eviction nangi PGR VGR along le along pen eviction nangi pusi il tum pu bom lo latung non ningkan troxy ningkan nerkep ta so selo ni tunga ning han 2015 ningkan man si ni tu 15 ta selo or kom 14 malom jakka so pen nai tu ning lo la bake Nilia mata nigelo ketok mata pidun bom lo lagi. Alang litum pia polo eviction sede. Non la joy kilo la non APHLC NGO tu. Alang litum hala daksi ke dam. Athema nili ke cinia tenge. Along leka cerai kang tum ke Agustin Kramsar kom. Lama si hala dakpan si ke plum kang tum chok pusipu. Alang litum pia polo la railway line king an bang cerai lap lo tribal kali tum si cerai lap lo lagai encroacher sai silo latum han plung nangi pu alang litum piepot pu pede alang litum piepot hala utor borbel long dabra la PGR VGR along lepen la bongo senas tum han plung et nangi pu alang litum piepot pu pede alang litum hala keronier long damra PGR VGR along lepen la non second largest population no bongo senato hala tum yong si do long pudante itum tribal atum apramen ke do bom atum han dunang ne pu si ligi pu me polange hala bongo senatum bihar senatum ke tribal kalian atum ke tribal areas dan dudun li lapen ne ligi pu lake karbiang long seta karbia panchot kali lake atema tribal area pu si pu wala dak si do lo tio ne lile kan ne ye lilo yo ladak si ke dolo paragraph 20 lang si pulo tribal area pulo lagi deta ada a tribal area ladak bange karbiang long pulo lagi amen si karbiang long pulo lahelo lake ala tebol long si dolo karbiang long non ilitum yong si ilitum karbiatum sensasate bang pharo mulu bang bong ilitum bang thongke ra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet seta bang pharo muluk ang bong pen bang klikebra troxy baksido pusi kado ita ninggelo non chini lo